Ki warep yong ka Pynthorneiñ wa em harud ka wah Myntdu kawa ker sodong ya ka chnong Jowai, ha kani ka kynti da mad ki yei chem lanot iwa ym pu jooh chem ki hei im kam ki warep, kut wa poi ki por slap. Heiwa ki hali kba wa dang dep thung wot ki deiwa yooluti u yoh ya u kba u khoo, kamwa jooh yoh man u snem, hante da chah thlep noh ki ha ki moo u chiap wa i khyndaw wa kai ne wa pynkreh thymme ya u sarok, wa pynyabi ya ka tre yong riang wa ka khlieh tyrchi. Hajrong ini i chah thlep ynne ka sngi ka seiñ ki warep wa ki tre hali wa tip kam ka Myntdu Pynthorneiñ Farmer and Welfare Producer Organisation da pynman ki i yachem lang ha Pynthorneiñ, wei pynsñiaw ki leh yei diaw hajrong i chah ktah chah pynjet pynpra ki hali kba yong ki. Kiwa yahkhmat ka seiñ nadooh u President u Pynchngaiñ Rymbai, Secretary u Pyntngen Kyndait, Vice President u Jurbha Phawa, u Advisor u KL Pariat, wa ki warep kamjooh ki tre hali, hei klam wa kiwa thoh khubor da ong kiwa i chem lanot kaini ym pu jooh wan jia i hei thaw rep yong ki, hanlada jur u slap nei chlai um katwon katwon leh. Tangwa ha uni u snem wan neidaw wa chna sarok thymme, manda jur slap da wan ki moo u chiap wa i khyndaw iwa da thlep lut ya kiwa boon ki hali. Hei yatoh wa ka liar kam kam ong ki mynchwa em ka jar ka luti tangwa manda kai ki moo u chiap wa i khyndaw ki luti yong ka da chah kset lut i, wei da kylla madan kamtæ ka um wa kai da lai ko kylleiñ kylleiñ na jrong ki hali wa da chah thlep. Pynsñiaw ki leh i diaw wa u khoo wa jooh yoh ki u bam na kini ki hali leh ha uni u snem ym yoh de ki. Kamtæ kyntu ki ya ki bor sorkar wow yarap hajrong i duh nong yong ki, wei wow yarap pynchna luti ya ka liar kam kam, nei thaw wa jooh kai ko, lym kamtæ ym ye de ki tang wow pynbha biang ya ki hali kba leh. Neiliang u KL Pariat uwa man leh u President ka Khooid ya ka Wah Myntdu, da pynrap u deiwa ong, ini ymtoh de i leh ka ramaaw, tangwa da man i leh hi u bru lyngba i chna sarok, wei yoo la kamwa leh chynnam. Heijooh i por leh ong u, ini i chah ktah ki warep kamjooh i chah ktah ka Wah Myntdu toh neidaw wym chimkhia ki bor district yei kyrpad ka seiñ ki warep, wa i kyrpad ka seiñ Khooid ya ka Wah Myntdu nadooh u snem 2022, najrong wa da em leh ka hukum yong ka NGT. Da ong u leh wa kani ka Pynthorneiñ da man ko kam ka pliang ja ya ki hajar ki mynsiem, wei lada ym ye u pynkhooid ym tip de kammon u man ki. Ki kyntien wa jooh ong ka sorkar lada khlem ki warep ym yoh bam, man i wym em yumut, neibhah ym em bna ki yei eh i jynjar ki warep, da ong u KL Pariat. Pyntip haroh u wa neidaw wa yoo ki wym bna ki bor sorkar yei ud i nam yong ki, da rai ki wow lai e dei thoh cha ka yung bichar wa jan tam, katæ ka District and Sessions Court West Jaintia Hills, yow chimkhia ko hajrong ini i eh wa mad ki. Sñiaw diaw i mynsiem iwa poi ha kani ka hali wa em hani Myntdu Pynthorneiñ. Chirup wa kini ki tre hali, ki warep, kiwa chke khoo chke kba. Hajooh i por leh kiwa pynbiang pyndap ya ka yung ka sem. Hei puræ puthi ki khon ki kti ki yong ki. Neitæ wan i khih i kamai yong ki. Sa kawi leh lym em kini ki warep ki tre hali kani ka Myntdu ki yong i boi da wiar. Tæ ini yoo i hynne sngi waroh ne heini. Tæ wan kani ka chiap ka man kani ka moo waroh. Tæ man kam toh di tang ka jingpynjulor. Wa ymtoh i leh ka jingleh yong ka Bei Rymmaw, ka Mariang. Hynrei katkam wa chem ini toh waroh hi eh. Toh neidaw wa chna ki utu Jowai bypass. Ha kawa katkam wa chem wa da yoo i. Wa ka khyndaw kawa tuid neitai yoo kam da noh chnam bait. Dem neitæ tæ pow slap kit ka plak na bait heini. Tæ kani ka jingktah, ki yung kiwa chah ktah heini ym duna de ki 10 yung. Ki nongbam kiwa chke yow khoo kba heini, lada chim jingyoh ha ka chisnem chisnem, lada poi bait ka jan ya ka 600 suria em bait ka. Matoh i leh uwi pa kawi ka hali heini, kata u kba u khoo heini, toh uwa soh, uwa boon i yoh ini. Tæ na liang yong i ki Myntdu Pynthorneiñ Farmers Welfare Organisation, chirup ki tre hali tre hator. Hadien wa da ap da yoo iwa ka sorkar ym bna ko, halor wa da booh ujor i chaka ha kini ki ar le snem wa da dep. Ym kheiñ bru de ko. Sa kawi leh da pynemkam da ya yarpan yarap i na ki press, na ki media leh, ki wow pynyoo cha ka pyrthai ya ini jingjynjar ki yong ki warep ini. Na i ktah ya ka Myntdu na kani ka surok. Hynrei ya ini leh yoo iwa ym kreh kam. Tæ neitæ da poi ha ka bynta kawa ka um la hardang. Wa yoo iwa la dang chah i, la dang suki. Tæ katai ka khyndaw ka wan na taw surok. Ka surok toh pu dep kreh, daw dang tuid chooh chooh, u nang jur chooh i wan ko. Neitæ daw da ong iwa u thoh noh i cha kani ka district, cha u District Session Judge. Wa toh i lym thoh i cha kani ka court kawa em hajan tam yong i hapoh district, ym em luti de i da wan. Wa i leh wa ong i tæ, wa toh wa mih ka jingkylli hi i, kani ka court em ka heini, u nongbichar em ka heitai, yi mut se u pait ha ki du ki khmat. Yi mut u em ka heini la dam ben ka u pait yi leh halor ngi chah pynjulor. Wa toh wym toh wa leh na ka Meriam, na ka Mariang, hynrei ni toh wa leh chnam ka sorkar. Wa ong leh chnam toh wa chah beit ko halor wa da khang ham noh khyndaw cha kani ka liar paam kam, cha kani ka hali. Tæ kata donhi wa katkam wa man katni pait ka Myntdu Pynthorneiñ, kani donhi ka pynthor kawa em harud ka Myntdu, harud kani ka Tyrchi, wa hajooh i por leh ka pynthor wah. Dooh kini donhi man ki pliang ja kiwa chkeh ja ya ki hajar tylli ki mynsiem. Tæ lada ym ye u pynbeit, lym ye u pyntoh, lym ye u pynneh ka katni, ki hajar ngut ki nongrep kiwa em ha kani ka Pynthorneiñ, ym tip wa kammon man bru. Wa toh wa ka jingktah, ka khih ka kreh ym em de ko. Ki khynnah khynroo, ki khon ki kti yong kiwa rep, da lai puræ puthi ki, tangwa ka khih ym em. Hei thaw wan rep ki, hynrei da jia ini kamni. Tæ wa yow man o la dam pait i, la dam leh cha court, la sa ka court u leh heini, tæ yow ka jingim em ko ka jingma. Tæ ka Myntdu i leh katkam wa man leh, la yow ka um kawa toit na ini. Sa kini ki yung kiwa em heini harud ka Myntdu, kiwa da khang ka NGT um hau chna. Hynrei chem i heini leh ki jakhlia, kiwa wan ka apsar na pynkhana na mo, kiwa wan ni ki dooid ki yong ki da so da jingeh jakhlia kani ka um. Tæ nei ti daw ktah ko i ka um bam ka um dih, ktah ko i ka hali hator waroh hi. Kawa khroh bha. Khamtam em kini ki soo san tylli ki hali, ki tre yong ki hali, kiwa dang dep wat ki u thung ni u snem. Mare dep thung ki, wan tu slap u nyngkong. Ha kawa ar ron leh da ong ki u pynkhooid mo mala da wan sa wa ar. Tæ u kit bait ko kati ki khyndaw waroh hi. Tæ ka jingdooh heini, kawa dang kheh dang rap khroh chooh chooh toh wa ka sorkar neiliang yong kani ka Myntdu Pynthorneiñ, ka seiñ yong kiwa rep ni toh ki da lai kalam i yow DC. Tæ dep ban ap yow DC ha u bnai January yong u snem 2024. Tæ wan li pait da ki magistrate, dep kham dep e ka jingmut yow DC wa kani ka noh khyndaw hei tæ toh u pynsangeh. Ne hajooh i por u khrat yow tai dep noh. Khnang wa ki hali kiwa em ha kini ka Myntdu Pynthorneiñ, ym hoi u chah ktah. Yei tæ neiliang magistrate wan li pait da dep e u ka jingmut yow DC. Hynrei sñiaw diaw ni neiliang DC, ne neiliang tæ ki bor ko toh u pait wan, ym bin ki pynkreh kam halor katai ka jinge jingmut. Sa kawi leh, kamwa pynkynmoo sa chisien ya ki nongchong chnong wa ha u snem 2022, itæ da u bnai April, da dep li klam i nadooh na khlieh yong katai ka surok bypass, chirup ki tre hali, chirup kiwa rep, ki tre chnong heini khlieh Tyrchi. Wa da chem iwa noh khyndaw katu ka company kawa chna nu surok. Tæ da dep li ong da hukum wa toh wa ham noh de da khat noh. Hynrei sñiaw diaw ni nadooh u snem 2022 hadooh ni ym em ap. Iwa eh toh iwa khroh tam iwa ktah ki i waroh. Toh ka sorkar ym bna de ko ya kiwa rep, ym bna de ko ya i ki tre hali tre hator heini. Tæ itæ wa ju ong ka sorkar wa lada ym em kiwa rep ym yoh ka bai, lada ym em kiwa rep ym chkeh wa ym neh ki bthor ki ym neh ki khyndaw ki chiap, da man iwa sep ai ha kini ki thaw ki yong i. Tæ nei ti daw, ha kani ka kynti, neiliang yong i ki ka Myntdu Pynthorneiñ Farmers Welfare Organization, dei pynbeit lang. Tæ sa iwi leh, mynchwa leh, am ju poi bha ka um, wan i por lyiur, wan i jur slap. Tæ poi ka um, tæ ym ju em hi u ktah ka hadooh katæ wa ong u pynjulor hadooh ka man kamni. Tæ hynrei kat ha uni u snem na tæ, nadooh em ha kani ka surok, tæ wan kani khyndaw, tæ da chna i phi ka bang da yoh i phi khmat ktah ko. Chisien chooh da dep pynkhooid, hynrei wan slap sa chisien wa ar tmoh biang ka kamni. Tæ kam ong wow thiah u dem kini ki trep leh ym nud de neibhah ka um yoh de ko lai neini na ka liar paam kam, da lai bha ka neini na poh hali. Tæ neiliang i tæ kyrpad i ki toh u pait ini, wow sñiawbha ki chimkhia, ki yarap i ki tre hali, khamtam kini ki em chwa leh kiwa ktah, dang bun kiwa ktah roh chini, yow yarap kylliang, khamtam na ka sorkar mo na kiwi kiwi department. Tæ ong bait kamwa jia katæ ka nyngkong ko sien u wan u slap tæ ym pu em u yoh u thung. Tæ hadien da pynkhooid kini hali, da tan uni u chiap chini, da ya pynlut ka kat u ye bor la, tæ da yoh u thung kba. Tæ da yoh u thung kba, mar syndep thung kba, da wan biang kani ka slap sa chisien, da ban biang ka kamni, da ym sñiaw ye de u leh. Yi sa, halor tæ. Yong nongrep, i rep i kani hali toh yong ma Woh Salam, ka tuli tuliang toh ka yong kani ki kha, ya nong i kha ria na pti ko. Tæ mynchwa dang i ba, dang i por ki snem chadien da lai, jooh wan ba sla ba heh. Tæ er pyktah ko i hali yong i la chru ko um la i hali hator er si. Tæ kani ka snem toh la daw wa mih tæ surok bypass. Tæ kmai tu sla ba heh, tæ rah ko tæ kdaw ko chiap. Tæ la block lut kani ka duid ka liar ko wa jooh lai ni liar kam kam. Tæ dap mu tæ dap chiap kani liar kam waroh. Tæ da chru ka mu ka chiap chali, tæ da halor da dep rep yoh ka ba yoh khu, da chah ban, da chah tap i. I la liang yong i kam ki nongrep, kamjooh kini tre hali, kyrpad i ka bor yoh halor. Lada kat wa ye wa lah le, u thoh ki lad u ti ya i. Yow pynyoh i jingyarap ni bor wa chah ktah ka ba khu i. Se wi yet niang le, nga kwah u e ka khubor ini wa kani ka liar kam a jooh lai ko, yow luti u em ka jingyarap i kam ki nongrep, yow pynlai kam a jooh lai kani ka liar, yow ye ko poi haduh cha ka wah Myntdu, yow lait u chah ktah ka hali hator i. Lada kani ka liar lem lait ko, lada i tang kreh kani hali hator le im ye di. Tæ la lait kani ka liar kam a jooh lai ko, yow lai ni ka um luti ko jooh lai ko pynlai ko wa heh wa sien ni sdang ki ka u seng kani ka pathor. Tæ yow luti ko dang ye u kreh kani hali. Lada em ye u leh kani ka duid, lem em ka jingyarap ya i kam ki nongrep, kam ki tre lakha. Tæ i kani hali ko da jet, man da man ko sep ai. Ryngkat ka jingduh nong hini toh ko khru tam ya i. Da sñiawthooh i ki bru yong ka aiñ lane ki bru sorkar wa i kam ki nongkdong ko im herep heriang. Ko nongkong duh i toh ka um toh ko ka um kordor ban ni ka ksiar. Kamjooh wa kba khu wa kordor ban ni ka ksiar. I la duh i ka um ko wa miat, la duh i wa kba khu wa miat, i ka jingduh nong ya i ki nongrep toh wa khru bha. Ya ki tre hali u pynlut inu yoh pisa u pynlut kat kani ka jingchah ktah. Neibhah kani ka liar da dap um, da dap mu, da dap chiap ko waroh. Lem yoh kani ka um lai kam a jooh lai ko i. Wa toh waroh chirta da duh jingduh nong kini hali hator ye di ki u leh inu inu ne. Nga le yong nga duh itæ ni. Kyrpad ki bor halor, lada kamnu kamnu u ye ki rap i. Neidaw wa mih tu surok. Ki kyndon ka aiñ em ba ko ki kreh surok le, manda ñiaw beiñ ya i ko em hali em lakha chini, pynhap julor ki tæ rah ka um waroh tæ dap kani ka liar. Nga le yong nga itæ ni, khublei chibun. Tæ ye phi u khana wa haduh katwan i jingduh nong ni wa chah ban chiap, chah ban mo ni hali. Tæ le ka liang yong i kam ki tre hali, nongrep kani ka yong ma hini ka jingduh nong. Dang duh u kba wa ju yoh hini da poi 40, 50 suria da duh. Ka yong ka bei kha khian no kani le u kba da poi 70. Nani poh 70, 70 chadeng. Hem tu snem da duh tang 20, 30 suria lem yoh di. I da duh tæ le ka jingchah ktah i wa duh hini chani yoh bam snem bam bnai da duh i tæ waroh. Tæ linu yoh i kam a ju yoh yoh de re. Sa ka khih ka khan em de. Tæ linu yoh i tæ bam di. I jingchah duh nong chah ktah ya ki khon ki nari kamjooh ka yung ha sem i. Da ya hi ri por. Wa da kan ki snem la 70 la ni. 70 saneng ki snem la chem wa rep riang hini. Jingduh paidbah, yong nongrep nongriang, nong em hali em hator, nong hok yong ki la jingduh chakhe. Nongrep ar ban u duh hini. U ba mala wat u malik le da duh. Ko nong mala nong basi le da duh. Ka jingim hini ko chirta lo pateng pateng. Dang chwa man chwa ka pathai. Ko bo u blai u blai ka. Ha kani inja. Khreh si chwa Jaintia waroh hi. Ka wan ka jingkreh jingkhih. Man chwa du kreh ka kani ka sarok kani ka. Ong i rituren. Kani ban ko malu mala. Malu mala, malu mala. Ko na por bypass, i le bypass kani mtoh di bru kreh. Tuk machin. Wai le tuk machin tu tong tu ra ko. Yong bru kreh dang kata di ding lamai ka thang. Dei siam homo. Ka dat ka khaja khaja ka tu spai. San snem snem, kani san kata kata. Kani ka mo le kata na poi wa hini. Tæ ong no kam tu na ka jingduh, ka jingduh, ka jingrep yong bru. Ha ka wah li ram kam. Tæ ki ñiaw, tæ ki hajar churia, tæ ki hajar, tæ ki 500 yung lane 500 keiñ, tæ jingduna, tæ jingduh. Tæ nga pan no katu, kumto le pyrchah u sorkar, ne ma u ai khubor ki, u tip kitai ki sorkar, ki nongbichar, ki nongpait ya i ki nongrep, ki jingyoh, yoh yarap wa i. Tæ i yong i khana phi, kam khana da deu khana. Bun bun tylli, ki yong o la ko yoh 40, 50 suria. Heini, u yoh u yoh bun 50 suria, 100 u yoh. Wa malik 50, wa nongrep 50. Waroh ter ter wan de. I da 70 ya i, ya nongrep 70 u yoh. Wan. Bar mar ji ba pyrkhat de jngai nong. Kheiñ man, ya i nongrep 70. Ya malik 70. 130 chisnem. Jingbam yong bru. Ka wi ka mong ka yung, ka wi ka kur dap. Wat ki kha ki man, wat ka lok ki jur le, nang yoh u dai cha yaw cha hat. Dai ka jingthung jingtep. U kpa le. Nga mai ten yoh bor para me phi. U khana phi, u khana khubor. Nga emlang wa kini ki secretary, ki chairman, u payeng dong chnat, u president, mane. Ki media, kamjooh le ki ma advisor ma lam, ki tre hali, heini por, chirup kini ki warep, ki wan pait pynyoo ya kani ka pynthor wa em heini Myntdu, pynthor nei. Da yoo i ma wa da sih ki kini ki hali ki yong i, na ki daw kamwa da yoo da bna ka pyrthai, ne wa chna ki uta u surok heitai. Tæ mat pynsih bha ko yoo i, mat u kbaw kho da duh i. Ha ym toh duh i u kbaw kho le, wat i ka um le, tæ pynjakhlia ko ya ki nongdih um na ka PHE. Yoo katwon wa ktah ko ya ka chait khiah ki bru le mo. Kat ong katni boon ki lok ki jor jooh sñiaw khana kiwa ym yoh de ki u dih i ka um kor, hap ki duk u thied dei thied. Nei ki daw wa toh ka um da jakhlia ko. Yoo bha ni kam ong kani nga le dang ni wan biang ani ni yoo ka jadar hadien 53 ki snem. Kani ka liar ym toh ni ni lai ko, ni nei tai. Nei wa wan katai khyndaw ka chep, da pynkylla noh ko ya ka jinglai luti yong ka um yong kani ka um em heini ka liar le. Da lai ka na ka wi tawan, hang dang bam chooh chooh ko ya kini ki hali ko em heini. Man katwon skhet wa ktah ko ya kini ki warep le, wat kamjooh le khamtam ya ki tre, ki le ym yoh ka bam, ym yoh kho de ki bam ha kini ki snem. Kamwa ong i mat nadooh snem 22, da lai lyoh ki malam, ki por chi por, yoo i kut ha ki media. Mat nei kut ki ha ki news u pait ki bru. Ym em katæ ka jingyarap na ka sorkar. Nga ini kam ka tre thaw, kyrpad ya ka sorkar ko sñiawbha ko chimkhia ya ini kam. Yow leh ki toh i kamram toh u leh ki. Yow leh ko ktah i ki nongchong chnong, wa kamjooh leh ki, kiwa tre hali, wa kamjooh i ki nongrep. Yow pynkreh noh ki skhiat ya i kam, ymtoh du i ktien donhi. I kam ki tre hali heini. Haw pait i yor ai pait i ka hali. Kjut i mynsiem, yoo da phær. Itæ man i long kani ka hali cheini. Kam ong u kho ym yoh de, yoh de u chep. U chep le kam ong ho mi paisa hi u. Tang um yoh u chep de u miat. U ong u yoh skhet i kata ka paisa kam u yoh yoh kho. Hynrei yoo i pynsih donhi ki heini. Tæ si heini por kyrpad i phi le kam ki media wow e phi yow pyn spread phi ka kani ka news. Yow yoo ki, ki nongmihkhmat yong i, ya kani ka jingchem jingeh yong i, ki nongchong chnong, ki nongrep, wa ki tre hali. Yow leh ka sorkar i kamwa toh u leh ko. Kam ong ki peit heini ka liar le. Kam ong lyngba kitæ ki chna yung heitæ le. Yoo ki dang mih kini ki chna yung thymme thymme. Lai ki lyngba ka liar. Jakhlia ko na katu le. Ymtoh du i hali, wat i bam ki dih yong i le, mat ko um ko da dih da kai bi ka neitu. Ktah ko chibun. Sñiawbha ka sorkar toh pait, kyrpad jur ka ini por, dei mynsiem yow khian, yow chimkhia ko ya ini kam, yow toh u leh ki, neibynta yong kani ka hali. Ka tor khamtam, neibynta yow yoh u bam u dih, yow psai ki khon yong i, mynstep mynkawi.